Sudah dilepas apinya. Nomor berapa? Berapa pasang? Cuma satu. Keluarin di depan nanti kalau di YouTube. Iyâ, Kak, sampèyan ajhâk lè ghulâ, mara, Kak. Apa polè, Kak? Radar Madura, atiku bukan. Radar Madura, awak tak sendiri, Kak. Habis pakai lelek, apa dapat jadi? 22, 23, 24, siap dilepas. Ngibâ polè lagghuna. Ya, baik. Saka'dinto langkah-langkah sapè sè tello pasang. Pasangan sapè nomer 19, Dewi Persik, Bapak Sunar Andulan. Ka'dinto sè mongging lao'. Langkah-langkahèpon sangat meyakinkan. Ta' adhâddhi pelanggaran, kosong. Dupolo Radar Madura, Bapak Dali, Batu Putih Dâjâ, sè mongging tengnga. Ampon sami-sami kaoladhân, ka'dinto sapè kènè' biyasa. Jhâlân ètegghu'i, maso' osa ajhâri, biyasa. Salèkor artis Bahenol, Bapak Jagi Dhâng-Ghedhâng, sè mongging dâjâ, pelanggaranèpon lèma'. Ngèrèng èyator nalènggi kaadâ', Bapak Sunar, Bapak Dali, jhughân Bapak Jagi. Apana usa salam, jhâ' ya orèngnga. Jâgâ, dayang-dayang, jâgâ. Salam sapanèka. Ah, bârâmpa jâ' Jhâ' pang-kempang noro' Pa' Kalèbun mon lako kalènger. Ma' ta' dhika tantona siap. Kalèbun. Yo. Gunung Sari. Gunung Sari. Noro'-noro'an.